Bojan constituency ang kang HDP jir songkla balong ingdeng prikebra isi KAASDCOM Foundation de kitalon pon. Jaime ka tengpen ada por phai kebra chite malom pen KAASDCOM alama ing thur pon lapen karitang tumaphan chikimu pon. Bangso jaime rarame pike padolong KAASDCOM ame phu ajiti mungpen mi chari pon napen kachiram dun KAASDCOM chunbang singti mungpen mielong kachitong dun aluhi sar poman pen Karbi Thomas Council Food and Civil Supply Board Chairman Philip Teron Bojan VDC Kaman Tiso KLA Abarim Kong Chunbang Liladhar Teron KSA HDP Head Branch Chunbang Chingthurhan Se HDP Ratsai Klembang Chandru Singh Teron KRSA Riso Dorbar Karbia Dorbar KUYA KSA Lapen Hemprek Apharman Klem Rapet Prek Jamasong Lapen Kithek Ding Atum Chitong Dun Mielong Kachitong Dun Song Duan Rat Lapen Aluhi Atum Pen Jasemet Hemprek Kipalong Serak Japhan Bidisore Chingki Jethan Kachimum Apor Enponlo Karbi Atum Otoma State longji dokdoklo Ningkan Kithom Angbong Hemprek Ki Hang Otoma State Kipalong Japhan ke Non BJP Sorkar Ke Dobom Bangtrok MLA Inut MP CM Banghini Jasemet CM Dr. Liram Longhang Lepen MP Amar Singh Tiso Keja Along Song Dhorom Chipupe Pin Pen Kadukawe Chirap Dunangpo Hemprek Kipalongji Aphan Lapen Jongsi Ningkan Kithomangbong Alang Itum Rat Atumakar Yakimang Pachun Pithek Thedet Depute Kedamtang Political Party ASDC CPIM Lapen Congress Atumason BJP Atumta Akisum Dokok Tahaiputa KAASDCOM Ame Phu Ajiti Mungpen Ningje Pong Kan tiket raisi otonomas state ke hang army yang log kan tiket ke tangan lo kan tiket raisi kan jol labani lekom KAASDCOM Karbiano otonomas state demand principle ha 1986 ane kan 20 May kodot keseng ta nanan wal boman bot nanan halo so ni kunci to principle rada kan kecicak Autonomous long lepet nitom political party pincong che nitom KAASDCOM party kapan itu alitar atau election thute po halas swate rada teng no lan situ lamcak halas salam cakateng dan itu claim bom la lapen un bom lo milsen lo lapen non kutte karbiarat sitani tum lo nang chini lo asina nang chitu dun tu se karbiarat pan churukar lapen non claim ang deng no naprang lapen lo non ini tom karbi tom otonomas state longji dokdoklo hala so ke long ini tom kat to ko chilang ra pe nai ini tom lo dharma chipuang ne party chipuang ne heprek ang tom anabang tum chirapa hala so chirap hen lo che pini ini tom lo bang trok MLA mane lo karbiano dimah so pen MP nudolo bahania CM dolo na se ala tom chuning ri nang po je non kan ke thoma bo so otonomas state bang palong nang po na long lo pulote alang le tum BJP party sita dakar biang long bang ke mo pita no nang dupo Dilai pen bijoy rong pi Karbing long life